أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نستمر في آداب تلاوة القرآن الكريم في كتاب التبيان في آداب حملة القرآن للإمام النووي رحمه الله. Kita akan lanjutkan di bab ke-6 ini, bab tentang adab membaca Al-Quran di kitab At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran. فصل: ويستحب إذا مر بآية رحمة أن يسأل الله تعالى من فضله، وإذا مر بآية عذاب أن يستعيذ بالله من الشر من العذاب، وأن يقول اللهم إني أسألك العافية أو أسألك المعافاة من كل مكروه. ينبغي أن يكون عنده فهم للقرآن وجواب على الآيات. Jadi kita harus memiliki pemahaman tentang ayat-ayat yang kita baca. لكن يجعل هناك فصلا ما بين جوابه الشخصي وما بين القرآن الكريم. Ini akan ada pasal di mana tentang jawaban dari jawaban dia sendiri terhadap Quran yang dia baca. مثال الفاتحة مثلا. Contohnya dalam surat Al-Fatihah. لو يقرأ غير المغضوب عليهم ولا الضالين، هذا بدعة. يقرأ آمين أو لا يقرأ؟ Baca amin atau tidak baca? يقرأ آمين لأن آمين سنة، Membaca amin ini dari sunnah. لكن يجعل هناك فاصل ما بين القرآن وما بين الجواب على القرآن. Tapi dia menjadikannya terpisah antara jawaban amin tersebut dengan bagian dari Al-Quran. الفاصل إما بالصوت وإما بالوقت. Jadi pemisahan itu bisa dengan suara atau dengan waktu durasi. بالصوت كيف؟ Kalau dengan suaranya seperti apa? يقرأ مثلا في الدرجة الثالثة، Dia membaca di tingkatan yang ketiga. آمين يقرأ في الدرجة الأولى أو الثانية. Atau dia baca amin yang pendek tingkatan yang pertama. مثال: غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. يكون الدرجة أقل حتى يعرف السامع أن آمين ليس من الفاتحة، ليس من القرآن. Jadi dia membaca amin itu dengan dia memisahkan bahwasanya amin itu bukan bagian dari surat Al-Fatihahnya. أو بالوقت. Atau dengan waktu. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لابد تنتظر قليلا حتى تفرق ما بين القراءة وما بين الجواب. غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين، حتى يكون متفرق لا يكون متصل، حتى لا يظن الجاهل أن آمين من الفاتحة وهي ليست من الفاتحة. Jadi dipisahkan juga dengan waktu sehingga orang yang tidak tahu mereka tidak akan memahami bahwasanya amin itu bukan dari bagian dari Al-Fatihah. Kalau yang pertama tadi dipisahkan dengan suara, jadi suaranya lirih, tanda kalau itu bukan bagian dari Al-Fatihah. هل آمين مكتوبة في سورة الفاتحة؟ ليس مكتوبة. إذن آمين هذا جواب منا. Jadi amin itu jawaban dari kita sendiri. إذن لابد أن نفرق بين القرآن وبين الجواب، فنفرق إما بالصوت وإما بالوقت. Jadi kita harus bedakan antara jawaban kita dengan ayat Al-Quran itu.
Entah yang pertama kita bisa bedakan dengan suara amin yang lirih sehingga beda dengan suara Al-Fatihah, dan juga dengan waktu ada jeda setelah membaca Al-Fatihah baru amin. هذا ليس في الفاتحة فقط. Ini bukan hanya sekedar di surat. سيدنا عبد الله بن مسعود كان يقول آمين بعد الفاتحة وبعد البقرة. Jadi ini juga tidak hanya di surat Al-Fatihah, tapi Sayyidina Abdullah bin Mas'ud juga membaca di akhir surat Al-Baqarah. وانصرنا على القوم الكافرين يقول آمين. بعد هذا الدعاء في آخر آية من البقرة يقول آمين. Jadi Abdullah bin Mas'ud, Sayyidina Abdullah bin Mas'ud setelah membaca akhir surat Al-Baqarah, karena ayat itu berbicara tentang doa, setelah membaca ayat berisi doa ini, maka beliau mengucapkan amin. وكذلك غير كلمة آمين. Dan juga kalimat amin. غير كلمة آمين. Oh, selain kalimat amin. مثال اللهم صل على سيدنا وبارك على سيدنا محمد. سورة الملك تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء. آخر آية قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. الجواب الله رب العالمين. يعني الله يقول نحن العرب لا يوجد عندنا مطر كثير. Di negeri Arab itu tidak ada banyak hujan. وفي جزيرة العرب في مكة لا يوجد نهر. Dan di Jazirah Arab di Mekah itu tidak ada sungai. مطر لا يوجد، نهر لا يوجد. Nggak ada hujan, nggak ada sungai. أين الماء؟ Dari mana air keluar? في البئر. Dari sumur. البئر فقط. Dari sumur saja. طيب الله يقول لهم من غير الماء نحن سنموت. Allah mengatakan di sini dalam firman-Nya bahwasanya tanpa air kita akan mati. والأرض هنا وهم يأخذون الماء بالحبل. Jadi ini tanah, airnya di bawah. Mereka mengambil air itu dengan tali. فالله يقول قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا لو الماء صار بعيد من الذي يأتيكم بالماء. Jadi Allah berfirman di akhir surat Al-Mulk itu bahwasanya bayangkan saja, andai saja kalau air itu jauh di bawah, kemudian siapa yang akan datangkan kalian air itu? الله رب العالمين الله هو الذي يأتينا بالماء. Jadi kita akan menjawab dengan jawaban Allahu Rabbul Alamin. Ya Allah, Tuhan semesta alam lah yang akan mendatangkan إذن air. هذا كلام من الله يحتاج إلى الجواب. Jadi ini adalah firman Allah yang butuh jawaban dari firman itu. كذلك سورة التين والتين والزيتون وطور سينين آخر آية أليس الله بأحكم الحاكمين. كل هذه الجوابات آخر الفاتحة آخر البقرة آخر الملك آخر التين، كل هذا يجب الجواب لكن بشيئين، يفصل في الصوت أو يفصل في الوقت. Jadi seluruh dari akhir ayat Al-Fatihah, Al-Baqarah dan surat At-Tin tadi dan juga Al-Mulk tadi itu membutuhkan jawaban. Tetapi jawaban ini membutuhkan dua hal, yaitu harus dipisah dari segi suaranya, atau bisa juga dipisah suaranya lirih, jadi tidak sama seperti bacaan Al-Qur'annya, atau dipisah dengan waktu, ada jeda antara ayat Quran dengan jawaban setelah ayatnya. لو نحن نقرأ الجواب بنفس الصوت ومتصل سيظن الجهلاء أو الصغير أو الذي أسلم جديدا أن هذا من القرآن. Jadi kalau kita baca dengan suara yang sama, misal jawaban amin itu suaranya sama kerasnya seperti bacaan ayat, atau kita sambungkan tanpa ada jeda, maka orang-orang jahil yang tidak mengetahui atau orang-orang anak kecil atau mungkin orang yang baru masuk Islam akan mengira kalau ini bagian dari ayat tersebut. فلا بد أن نفرق بينهما بالصوت أو بالوقت حتى يعرف السامع أن هذا جواب منا ليس هذا في القرآن. Maka harus kita bedakan jawaban kita itu dengan dari segi suara yang lirih, yang beda suaranya, atau dengan jeda durasi antara ayat dan jawaban itu, sehingga orang-orang yang tidak tahu mereka akan paham kalau yang kita jawab itu adalah jawaban dari kita, bukan dari ayat. كذلك الآيات التي فيها الجنة يسأل الله الجنة، آيات فيها النار يتعوذ بالله من النار،
آية مثلا يقول فسبح باسم ربك العظيم يقول سبحان ربي العظيم يكون عنده فهم وجواب مع القرآن. Begitu juga ketika ada ayat yang disebutkan ada surga, maka kita memohon Allah agar kita juga diberikan surga. Ketika ada ayat tentang neraka, maka kita memohon perlindungan dari Allah dari api neraka tersebut. Atau seperti misal ada ayat yang fasabbih bismi rabbikal azim, maka kita harus paham juga kalau itu maka bertasbihlah. Setelah itu kita baca kalimat tasbih subhanallah. وهذا ما فعله رسول الله لما أنزل الله تبارك وتعالى فسبح اسمعوا فسبح باسم ربك العظيم قال رسول الله اجعلوها في ركوعكم ولما نزل سبح اسم ربك الأعلى قال اجعلوها في سجودكم. Jadi ketika ayat ini turun, ayat fasabbih bismi rabbikal azim, Rasulullah kemudian menyampaikan pada para sahabat, jadikanlah ini di rukuk kalian dan juga di sujud kalian. Maksudnya tasbih, kita bertasbih di gerakan itu. Naam. وكذلك أماكن الدعاء الأماكن التي فيها الدعاء. Begitu juga tempat-tempat yang di mana di situ ada doa-doa. وينبغي ألا يلعب بيده أو بعينه وينتبه للقرآن والقراءة. يعني لا وهو يقرأ القرآن لا يسمع هكذا وهكذا وينظر في كل مكان، لا ينبغي أن يركز في القرآن. Dia hendaknya untuk tidak bermain-main dengan tangannya atau dengan matanya yang kemana-mana, tetapi dia harus fokus terhadap bacaan Al-Qur'annya. وينبغي أن يجتمع مع الناس على قراءة القرآن الكريم، يعني يكون عنده ختمة في خصوص منفرد وختمة مع الجماعة. لماذا؟ لأن الختمة مع الجماعة فيها اجتماع على الطاعة التي أمر الله بها، قال تعالى وتعاونوا على البر والتقوى، وفيها التعليم والتعلم، يعني عنده ختمة منفرد وختمة مع الجماعة للاجتماع على الطاعة وللتعليم والتعلم. سيعلم هذا شيئا وآخر يعلمه شيء. Dan juga dianjurkan untuk kita berkumpul dengan orang-orang untuk membaca Al-Qur'an. Karena ketika kita membaca sendiri itu tidak cukup, kita harus juga ada bacaan Al-Qur'an yang kita khatamkan bersama orang-orang. Karena di situ ada kumpulan ketaatan dan juga selain itu ada juga pembelajaran. Ketika membaca bersama-sama maka akan ada yang saling mengkoreksi dan lain sebagainya. ويجب أن يقرأ القرآن باللغة العربية ولحون العرب. Dan juga harus membaca Al-Qur'an dengan bahasa Arab dan juga dengan lisan dengan logatnya orang Arab. لأن الله تعالى يقول قرآنا عربيا غير ذي عوج وقال تعالى إنا أنزلناه قرآنا عربيا وقال تعالى بلسان عربي مبين. Jadi dari 3 ayat yang disebutkan oleh Syekh tadi menjelaskan bahwa Al-Qur'an memang diturunkan dengan bahasa Arab, maka wajib dibaca dengan bahasa Arab. ويجوز القراءة بالقراءات في الصلاة. Dan juga boleh untuk membaca dengan berbagai macam qiraah di dalam salatnya. يجوز القراءة بالقراءات في الصلاة ب3 شروط. Boleh membaca qiraah-qiraah tertentu tapi dengan 3 syarat. الشرط الأول أن يكون متقنا لهذه القراءة. Syarat yang pertama dia harus mutqin terhadap satu qiraah yang akan dibaca. لا يكون رجل من الجهلاء ويدخل يجرب. Bukan orang yang dia bodoh kemudian pengen coba-coba saja. ثانيا Yang kedua, أن يخبر الآخرين قبل الصلاة. harus memberi tahu dulu kepada orang-orang yang lain sebelum sholat. حتى لا ينكروا عليه. Sampai orang-orang tidak mengingkarinya. يعني يقول قبل الصلاة قد قامت الصلاة وقد قامت الصلاة الله أكبر لا إله إلا الله. الإمام يقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إن شاء الله تعالى سنقرأ برواية الإمام شعبة في الصلاة. أوكي؟ لأنه لو لم ينبه عليهم. Jadi imam setelah iqamah dikumandangkan memberikan informasi dulu, mengumumkan kepada para jamaah bahwasanya insya Allah kita akan melaksanakan sholat dengan bacaan
qiraah Imam Syu'bah. لأنه لو لم يخبرهم Kalau ini tidak diingatkan, tidak dikasih tahu ke orang-orang ويقرأ ويصلي dan dia membaca di sholatnya, بسم الله الرحمن الرحيم طه كل المسجد يقول طه إمام الجاهل ده. Jadi jamaah akan mengiranya ini imamnya bodoh, ini salah bacanya, kenapa tehe gitu. فلا بد أن يخبرهم أولا. Maka harus dikasih tahu dulu. ممكن أقول قصة. Mungkin aku akan ceritakan kisah. الناس المأمومون يعني يحفظون السور المشهورة. Jadi orang-orang ini menghafalkan ayat-ayat yang populer. فإذا إنسان يخطئ في سورة ياسين Jadi kalau orang membaca sebuah kesalahan di dalam surat Yasin, كله سيجيبه. pasti semasjid akan menjawabnya. وكنت أقرأ سورة الكهف. Saat itu saya membaca surat Al-Kahfi. وهناك فرق بين الآيات عن اليوم الآخر وآيات في قصة سيدنا موسى والخضر. Jadi ada ayat tentang hari akhir dan ayat tentang Nabi Musa dan Khidir. فلا بد من وقفة قليلة للتفرقة ما بين انتهاء الكلام عن يوم القيامة وبداية قصة سيدنا موسى. Maka harus ada pembeda antara akhir dari ayat tentang hari kiamat dan juga tentang kisah Nabi Musa dan Khidir. وأنا أصلي أقول وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا. لسه يعني أخذت نفس هكذا وسأقول المسجد كله وإذ قال موسى لفتاه كل المسجد يجيبني. Jadi saat itu Syekh membaca salah satu ayat di surat Al-Kahfi. وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا فقط أمضي النفس فقط يعني قليل يعني استراحة قليل جدا. Jadi beliau ingin mengambil nafas setelah membaca ayat tersebut dan orang-orang mengiranya Syekh mungkin lupa atau apa, langsung memberikan jawaban, melanjutin ayatnya gitu. بعدين Nanti في صلاة القيام di salat tahajud بعدين خلاص أنا لا أقرأ سورة الكهف. saya nggak akan baca surat Al-Kahfi lagi. في ركعة الآخر Di rakaat yang lain أنا أصلي aku akan salat, لا أحد يتكلم nggak ada yang ngomong. ثم واحد يأتي Ada satu orang yang datang, شيخ هذه السورة ماذا؟ ini surat apa? يا سيدي هذه سورة اسمه سورة الزمر. Ini namanya surat Az-Zumar. هو لا يعرف المعروف سورة كهفي سورة ياسين سورة البقرة هكذا لكن الآخر هو يسكت لأنه لا يعرف. Jadi Syekh membacakan surat Az-Zumar karena kalau yang surat seperti Yasin, Al-Kahfi banyak orang yang tahu dan bisa ngelanjutin lanjutannya, sedangkan yang selanjutnya beliau baca surat Az-Zumar nggak ada yang tahu surat itu. وكذلك في هذا المسجد منذ 3 أيام Sejak 3 hari yang lalu يصلي ويقرأ في سورة البقرة selalu yang dibaca itu surat Al-Baqarah. كل المسجد يجيبه. Satu masjid kemarin itu benerin imamnya. الإمام يخطئ الذي يجيبه الأول فقط. Sebenarnya kalau imam salat itu yang benerin, yang jawab hanya yang pertama paling depannya saja. لكن هو يخطئ في سورة البقرة. Dia salah di surat Al-Baqarah saat itu. الذي في أسرما يجيب إليه. Seakan yang di asrama semua satu masjid kemarin benerin. ثم إمام آخر يقرأ سورة الأنعام. Imam yang lain baca surat Al-An'am saat itu. ويقرأ خطأ. Dan saya itu membaca kesalahan. وأنا أصلي هنا. Beliau salat di sini saat لا itu. أحد يجيب إلا أنا فقط. Saat itu nggak ada yang bisa benerin kecuali syekhnya saja. أنا عندي سؤال. Ada pertanyaan. هل أنت تريد الناس كله يعرف أنت تحفظ القرآن أو تريد تصحيح الصلاة للإمام؟ Kamu sebenarnya pengen orang tahu kalau kamu hafal Quran atau kamu pengen membenarkan bacaan imamnya? لو تريد الناس يعرف ما شاء الله في آخر الصف يسمع الجواب هذا لا يوجد أجر. Jadi kalau kamu hanya pengen tahu yang di soft paling belakang, oh dia hafal Quran, ini nggak akan ada pahalanya di sini. أصلا الصلاة أصلا للخشوع والتواضع لله رب العالمين. Karena secara aslinya itu salat itu untuk khusyuk, kekhusyukan dan juga kerendahan hati di hadapan Allah. ولو أنت تريد تصحيح القراءة للإمام Kalau kamu pengen benerin bacaan imamnya tadi, خلاص يكفي واحد. cukup satu saja. لو أن 100 يرد الإمام سيخاف. Kalau ada 100 yang menjawab imamnya, maka imamnya akan takut pasti.
والإمام يتقي الله اقرأ الذي تحفظ جيدا. Jadi imamnya harus bertakwa kepada Allah, baca apa yang kamu sudah hafalkan. منذ يومين Sejak 2 hari yang lalu, الإمام يصلي في ركعة الواحدة بسورتين. imam selalu membaca dalam satu rakaat itu 2 surat. والركعة الثانية سورتين. Di rakaat yang kedua 2 surat juga. السورة الأولى خطأ والثانية خطأ والسورة الثالثة خطأ والرابعة خطأ. Jadi di rakaat pertama surat pertama salah, ganti surat, surat yang kedua juga salah. Di rakaat kedua surat yang ketiga salah, ganti surat yang keempat juga masih salah. حرام عليك. Ini haram. حرام عليك اتق الله. Kamu harus أنت أمام الله تبارك وتعالى. اقرأ بالذي تحفظ. يعني ليس لابد تقرأ سورة البقرة. اقرأ المعوذتين. اقرأ ما الأعلى. اقرأ العاديات. اقرأ السور اليسيرة. يعني ليس هذه الصلاة لله ليس للناس. Jadi kamu sholat di hadapan Allah, maka bertakwalah kepada Allah, bacalah apa yang mudah. Tidak harus membaca surat Al-Baqarah, bisa Mu'awwidzatain, Al-Falaq, An-Nas atau apapun surat yang mudah. وهذا آخر مرة أنا أنبه على الإمام. Ini kali terakhir Syekh memberikan peringatan untuk imam. عندكم اثنين حل. Ada 2 kondisi. الحل الأول أن الإمام يكون صالحا ويقرأ بالذي يحفظ ولو كان سورة قصيرة. Ada 2 kondisi. Yang pertama di mana imam itu membaca surat dengan baik walaupun surat itu pendek. الحل الثاني Keadaan yang 2 ini, كل صلاة setiap sholat. الشيخ كامل الدنيا يأتي يأخذني أصلي في مسجد آخر. Jadi Ustadz Kamil nanti ngajak syekhnya sholat di masjid yang lain. لا اقرأوا جيدا خاصة الأئمة. Jadi bacalah dengan baik khususnya para imam. maaf يا سيدي maaf الإمام آسف جدا. قال الإمام النووي رضي الله عنه وأرضاه ويستحب استحبابا شديدا ويتأكد القراءة على ترتيب المصحف. Jadi ini juga sangat dicintai, maksudnya sangat sunnah yang muakkad banget untuk membaca Al-Quran itu dengan urut. يعني لو قرأ في الصفحة الأولى البقرة الثانية يقرأ من نفس داخل سورة البقرة مع الترتيب. Jadi kalau dia membaca surat Al-Baqarah, dia membaca lagi, maka harus masih dalam surat Al-Baqarah tersebut dan dengan urutan. فهمتم؟ لما مثال هل يجوز يقرأ في الركعة الأولى بعد الفاتحة طبعا يقرأ في الركعة الأولى آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون يقرأ هذه الآية في الركعة الأولى. الركعة الثانية يقرأ ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه أو يقرأ لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. هذا اسم الترتيب داخل السورة. Jadi yang disampaikan Syekh itu yang dimaksud terkait urut di dalam pembacaan surat. مثال يقرأ الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم آية الكرسي. وهل يجوز يقرأ بعده إن الله مثال سهل إن شاء الله سيقول السفهاء من أول الجزء الثاني سيقول السفهاء من الناس لا يقرأ سيقول السفهاء من الناس أولا ثم آية الكرسي ثانيا يقرأ على الترتيب داخل السورة. Jadi harus membaca dengan urut. Misal dia setelah membaca ayat kursi di rakaat pertama, bukan membaca kayak ayat kursi itu di juz 3, dia tidak mundur membaca ke juz 2 Sayaqulu Sufaha, tetapi harus urut, yaitu lanjutannya. هل يجوز اختلاف ترتيب السورة في الصلاة؟ Apakah boleh kemudian beda urutan dalam membaca surat itu di dalam salat? يعني مثلا في الركعة الأولى يقرأ عما يتساءلون عن النبأ العظيم sampai akhir. الركعة الثانية يقرأ تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. يجوز لكن مكروه.
Jadi boleh untuk membaca tidak urut, tetapi ini makruh ya. الأولى الترتيب. إذن عندنا 2 ترتيب. Jadi yang paling utama itu diurutkan. الترتيب الأول وهو لابد منه وهو ترتيب الآيات داخل السورة الواحدة. Jadi yang pertama yang dimaksud urutan di sini adalah urutan yang masih berada di dalam satu surat yang sama, dan itu wajib untuk diurutkan. إذا السورة واحدة لابد من ترتيب الآيات. Kalau masih dalam satu surat yang sama, maka harus betul-betul diurutkan. إذا سورتين Kalau di antara dua surat, الأولى ترتيب السور. jadi yang paling utama dia harus mengurutkan suratnya dulu. هل يجوز القراءة في السور من غير ترتيب؟ Apakah boleh membaca surat tanpa urut? يجوز مع الكراهة. Boleh, tapi ini dibenci, makruh. نعم. طيب ترتيب الآيات داخل السور ممنوع. Jadi urutan surat di dalam satu surat itu tidak boleh kalau tidak urut. يعني لو نقرأ آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون ثم نقرأ ألف لام ميم ذلك الكتاب ولا ريب فيه، لا. فالترتيب الآيات في السورة الواحدة واجب. لماذا ترتيب السور غير واجب؟ Jadi mengurutkan ayat yang ada di dalam satu surat yang sama itu wajib. Tetapi kenapa kalau mengurutkan surat yang beda itu tidak wajib? يعني هل من الجيد أن نقرأ في الركعة الأولى سورة آل عمران وفي الركعة الثانية سورة البقرة؟ هل جيد؟ Apakah baik kalau kita baca di di rakaat pertama surat Al Imran dan di rakaat kedua Al-Baqarah? غير جيد لكنه يجوز. Ini tidak baik, tapi boleh. لماذا؟ Kenapa? لماذا يجوز؟ لأن التابعين كانوا يعلمون الصبيان هكذا. Karena tabi'in mereka mengajarkan para anak-anak kecil itu ya seperti ini. يعني لو عندنا ولد صغير Misal kamu punya anak kecil, نعلمه القرآن، kamu ajarkan Al-Quran, نعلمه أولا البقرة آل عمران النساء المائدة، أو نعلمه الناس الفلق الإخلاص المسد هكذا. apakah kamu ajarkan pertama surat Al-Baqarah, Al Imran dan seterusnya, atau An-Nas, Al-Falaq? طيب لو نعلم الناس الفلق الإخلاص المسد هذا عكس ترتيب القرآن. Kalau kamu ajarkan An-Nas kemudian ke atas Al-Falaq dan seterusnya, maka ini kebalikannya Al-Quran. هذا يجوز من أجل التيسير على الصغار. Jadi ini boleh, tapi dalam rangka untuk memudahkan pengajaran itu untuk anak kecil. ولتشجيعهم ولسهولة قراءتهم. Dan juga untuk memotivasi dia dan untuk memudahkan dia dalam belajar Al-Qurannya. يعني أسهل نأتي للولد الصغير نقول له اقرأ يا ولد ألف لام ميم مد لازم حرفي مخفف نم حركات. أها أستاذ السلام عليكم. لكن نقول له اقرأ قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، خذ هدية لأنك أنت حفظت سورة. ففي كل يوم يحفظ سورة أو سورتين أو ثلاثة يوجد تشجيع. Jadi kita ajarkan dari belakang, bukan urut dari depan itu, karena kalau dari depan mungkin akan susah. Maka untuk kemudahan, ketika dia tidak bisa menghafalkan satu surat pendek yang mudah ini, kemudian diberikan hadiah, ini sebagai tasjik, sebagai motivasi untuk dia. يشعر أنه في كل يوم يحفظ سورة ويحفظ سورتين، نسأله تحفظ كم سورة؟ أنا أحفظ 5 10 20 سورة. Maka setiap hari ketika kita tanya, kamu sudah hafal berapa surat? Dia akan menjawab, dia sudah hafal sekian dan nambah lagi, nambah lagi. لو نبدأ معهم من البقرة Kalau kita coba mulai dari Al-Baqarah, 10 tahun يحفظ سورة البقرة، 10 سنين عشان يحفظ سورة البقرة. 10 tahun baru selesai surat Al-Baqarah. إذن الفقهاء العلماء المسلمين الفقهاء من العلماء من الصحابة والتابعين رضي الله عنهم وأرضاهم بيّنوا لنا كل أحكام الفقه والقرآن. Jadi para ulama, العلماء الأحكام ظاهرة وسهلة جدا. ulama dari semua generasi menjelaskan kepada kita tentang ilmu-ilmu syariah tadi, tentang fikih dan lain sebagainya, itu sangat-sangat jelas penjelasannya. ولهذا أنا أحب الإمام النووي.
Karena itu saya suka banget sama Imam في Nawawi. كل جملة فيه أحكام جديدة وفقه جديد ومنفعة جديدة. Setiap perkataan beliau selalu ada hukum-hukum baru, ada ilmu baru di sana. وكل الأحكام لها دليل من القرآن ودليل من السنة ودليل من الصحابة ودليل من العقل. لماذا؟ فيه فائدة من العقل. Jadi setiap yang diajarkan itu selalu ada dalilnya. Ada dalil dari Al-Quran, As-Sunnah, dari sahabat, dan juga dalil dari akal dia sendiri, pemahamannya Imam Nawawi. هذا الكتاب الذي بين أيديكم من الذهب كتاب من الذهب. Ini kitab yang ada bersama kalian, ini adalah buku dari emas. هو كتاب مختصر لكن فيه منفعة كبيرة وعلم عظيم. Ini buku ini adalah ringkasan, tetapi di dalamnya ada manfaat yang sangat besar sekali. أي سؤال حول العلماء أو الطلاب أو القراءة أو سجود التلاوة سجود السهو أو الطهارة كل الأحكام والآداب موجودة فيه. Semua pertanyaan, siapapun yang ingin bertanya tentang qiraah, tentang adab, tentang apapun itu, semuanya ada di dalam sini jawabannya. طبعا أنا لن أنتهي من الكتاب. Pastinya kita belum selesai dari kitab ini. وأنا أنصح طبعا أخي الشيخ كامل الدين أنه يعيد قراءة هذا الكتاب مرة أخرى مع اللغة الإندونيسية. Pastinya kita minta untuk nanti mengulang untuk membaca kitab ini dengan bahasa Indonesia. كل أستاذ مثلا يأخذ باب، كل أستاذ يأخذ هو 100 صفحة. Ini ada ratusan halaman. 100 صفحة عندنا، 100 صفحة مثلا يأخذه مثلا 5 من الأساتذة. Misal ada 5 dari ustadz ini, 5 من الأساتذة، كل أستاذ يأخذ 20 صفحة 20 صفحة 20 صفحة، يقرأ جيدا ويستعد جيدا. وفي هذا الأسبوع شيخ كامل الدين سيشرح 20 صفحة أولى، الأسبوع الثاني الشيخ عين سيشرح 20 صفحة ثانية. Jadi nanti dari kelima ustadz ini dari 100 halaman, maka setiap ustadz nanti akan menjelaskan 20 halaman. Minggu depannya ustadz yang lain menjelaskan 20 halaman dan seterusnya. لأن الأستاذ هذا أحسن مني. Karena ustadz-ustadz yang di sini lebih baik dari beliau. هم من العلماء. Mereka adalah para ulama. وعندهم الكتاب. Mereka memiliki kitab ini. وعندهم لغة الطلاب. Dan mereka memiliki bahasanya, bahasa santri. فالنصيحة الأساتذ يشرحوا الأساتذ والأساتذة يا ابني. Iya, sama ustadzah juga. الأساتذ والأساتذة يعني. نعم الأساتذ والأساتذة أنا نصيحة. Ini nasihat untuk ustadz dan ustadzah agar Mungkin ya, nanti Sidi? mengajarkan juga. حتى ليس بعد أنا أمشي. Bukan setelah nanti beliau pergi يوم الثلاثاء hari Selasa besok يأخذ الهدايا ngambil hadiah. وأنا أسافر بالطائرة. Saya perjalanan lagi dengan pesawat. والطلاب يرمي كتاب التبيان. الحمد لله انتهى. Bukan kemudian setelah itu buku ini dibuang, alhamdulillah selesai. ممكن أقول قصة قصيرة معلش. Kita akan ceritakan sebuah kisah lagi. كنت صغيرا. Dulu saya pas kecil, ليس صغير جدا منذ 25 سنة. jadi 25 tahun قبل أن تولدوا جميعا. sebelum kalian lahir semua. كان عندي صديق اسمه عثمان من الصين. Saya punya teman namanya Siddiq, dia dari Cina. صديق اسمه عثمان. Oh, Uthman, punya teman namanya Uthman. Saya punya teman namanya Uthman dari Cina. وكان من الصالحين. Beliau orang soleh. وكان أنا كنت أحفظ جيدا. Saya hafal banget. وكنت الأول مع الطلاب. Saya yang paling pertama bersama para murid. وعثمان هادئ هكذا. Utsman itu tenang orangnya. نحن ندخل المسجد. Pas itu kita masuk masjid. والشيخ يعطي هدية الطعام. Syekh ngasih hadiah makanan. فأنا عثمان يضع الطعام في جيبه. Si Utsman meletakkan makanannya di sakunya. وأنا بسم الله أنا آكل. Sedangkan kalau saya makan makanannya. ثم أنا أقول يا عثمان كل. Saya katakan ke Utsman, makanlah. قال أنا آسف يا أحمد. Maaf Ahmad. أنا من مذهبي من الأحناف. Jadi mazhab saya إمام أبو حنيفة. Imam Abu Hanifah. لا يجوز الطعام في المسجد إلا للذي يعتكف. Jadi kalau dalam madhab Hanafi itu tidak boleh makan kecuali bagi mereka yang beriktikaf. ثم الشيخ يعطينا ماء زمزم قليل هكذا. جاء الشيخ من العمرة
ويوزع علينا ماء زمزم. Dan Syekh saat itu sepulang umrah membagikan ke kita air zam-zam kecil. أنا أشرب. Saya minum. في المجلس التالي. Di majelis yang selanjutnya, أنا أجلس هنا. saya duduk di sini. عثمان يجلس بجواري. Usman duduk di sebelahku. يوزع الطعام قليل هكذا. Saat itu dibagikan makanan. أنا أفتح وآكل. Saat itu dibagikan makanan kecil dan saya makan biskuitnya. في هذه المرة. Di kali ini, أنا أنظر إلى عثمان. saya liatin Usman. عثمان بسم الله. Ternyata Usman makan. عثمان بسم الله. Tunggu Uthman, أنت تأكل أنت من الأحناف. Kamu makan, kamu kan madhab Hanafi gitu. أنت من الأحناف. Kamu Hanafi. قال نعم لكن أنا نويت الاعتكاف في هذا اليوم. Tetapi hari ini aku sudah berniat untuk iktikaf hari ini di sini. ثم نتقدم. Kemudian kita maju. هو يحفظ القرآن. Dia menghafalkan Al-Quran. سألته. Aku bertanya ke dia. يا عثمان. Wahai Usman, هل تعرف أول حديث في صحيح البخاري؟ kamu tahu hadis pertama di buku Sahih Bukhari? أنا أريد أن أعلمه. Saya pengen ngajari dia. قال أنا أعرف كل الأحاديث الذي في البخاري وأحفظها. Saya tahu seluruh hadis yang ada di Sahih Bukhari dan saya menghafalnya. يا عثمان تعرف الإمام مسلم؟ Wahai Utsman, kamu tahu Imam Muslim? قال بقي لي 300 حديث وأحفظ كل صحيح الإمام مسلم. Saya tersisa dari Sahih Muslim tinggal 300 hadis lagi, tapi semuanya sudah saya hafalkan. فهو من كبار الصالحين. Dan dia dari orang-orang soleh yang sangat besar. يعني الحفظ هذا ليس للعرب فقط. Jadi hafalan ini bukan hanya bagi orang Arab saja. الحفظ للمسلم. Jadi hafalan ini untuk seluruh umat Muslim. مصر، موروكو، سعودي، إندونيسيا، ماليزيا، تايلاند، الصين، كله مسلم. القرآن لم ينزل للعرب، القرآن نزل لكل المسلمين. Jadi semua dari mana negara pun itu, Al-Quran ini turun bukan hanya untuk orang Arab, tapi untuk seluruh umat Muslim di dunia. لماذا هذا كتاب التبيان صغير؟ Kenapa buku Tibyan ini kecil? الإمام النووي قال في المقدمة: وأنا جعلته مختصر حتى يحفظه كل الطلاب. Saya jadikan buku ini ringkas sampai nanti seluruh murid bisa menghafalkannya. يجب على الطلاب أن يحفظوا هذا الكتاب. Maka wajib bagi seluruh murid menghafalkan ليس seluruh kitab. فقط يقرأ أو يفهم، يحفظ، لأن هذه الآداب يحتاج إليها دائما. Jadi bukan hanya sekedar membaca dan juga memahaminya, tetapi kita membutuhkan ini setiap waktu. اللهم صل على سيدنا محمد. ويستحب أن يكون له اجتماع على قراءة القرآن لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من قوم يذكرون الله إلا حفت بهم الملائكة وغشيتهم الرحمة ونزلت عليهم السكينة وذكرهم الله في من عنده. قال الترمذي: حديث حسن صحيح. وعن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله. صحيح على شرط البخاري ومسلم. وعن معاوية أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج على حلقة من أصحابه فقال: ما يجلسكم؟ قالوا: جلسنا نذكر الله. يعني الاجتماع وقراءة القرآن جماعة فيه أحاديث كثيرة وردت عند أئمة الحديث والعلماء. Jadi dalam hal berkumpul bersama, jadi membaca Al-Quran secara bersama-sama itu banyak sekali hadis-hadis yang mengandung tentang hal ini. ما فائدة هذا الاجتماع؟ Apa manfaat dari perkumpulan ini? كثير جدا. Banyak sekali. منها الاجتماع على الطاعة. Salah satunya adalah saling berkumpul dalam ketaatan. قال تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى. فالاجتماع على قراءة القرآن وذكر الله من الاجتماع على البر والتقوى. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa", saling tolong-menolonglah dalam kebaikan dan dalam ketakwaan, dan berkumpul bersama membaca Al-Qur'an ini ada salah satu saling tolong-menolong dalam kebaikan. ثانيا إظهار شعيرة الإسلام وقراءة القرآن. Selanjutnya adalah idhar, yaitu menampakkan, menunjukkan syariat Islam, syiar umat muslim. لما يكون هناك جماعة في المسجد يقرؤون القرآن وأنا عندي عمل، أو أنا أذهب إلى اللعب، أو أنا أذهب إلى المعصية وأنظر إليهم، أقول لا،
استغفر الله أنا سأدخل معهم أو أنا سألغي هذا وأدخل معهم أو غدا إن شاء الله أنا سأدخل معهم أو أنا بعدين أنا أدخل معهم. Saat ada perkumpulan di dalam sebuah masjid, misal semuanya sedang membaca Al-Quran bersama, dan saat itu saya misal ingin berangkat bermain, saya ingin berangkat ke tempat maksiat, pastinya saya akan melihat dan ada terbesit, saya akan mungkin masuk dan bergabung kepada mereka, atau kalaupun tidak mungkin besok saya akan bergabung dengan mereka. أو يخدمهم ويساعدهم لو لا يوجد عنده وقت. Atau kalaupun dia tidak memiliki waktu, dia bisa mengabdi atau membantu kegiatan tersebut. مسجدنا في مصر كبير جدا Masjid kami di Mesir itu besar banget, وطلاب كثير جدا muridnya juga sangat banyak, ولا مرة نشتري طعام للطلاب. dan kami nggak pernah selesai membelikan makanan untuk para murid. لكن كلما يدخل رجل يصلي الظهر أو العصر بعضه يأتي بالطعام بعضه يوزع المال بعضه يعطي الهدية وهكذا. Tetapi setiap kali ada yang masuk masjid kami, selalu ada orang yang kemudian membagikan makanan, membagikan harta, dan ia membagikan ke para murid-murid itu. ورجل قال لي كل ما يحتاج الطلاب أنا سأفعل. Dan ada seorang yang mengatakan apapun yang dibutuhkan oleh para murid, insya Allah saya akan lakukan. أنا قلت له نحن لا نحتاج إلا الدعاء. Kami katakan kita nggak butuh apapun kecuali doa saja, makasih. ثم الأساتذة يغضب جدا. Kemudian para ustadznya pada marah. يا أحمد حرام عليك. Ahmad, nggak boleh kayak gitu. أنا قلت لهم Saya katakan ke mereka, اقرأوا باب عزة العلماء في كتاب التبيان الإمام النووي. kamu baca bab tentang izahnya para ulama di kitab Tibyan. جاء الرجل Datanglah seorang laki-laki وأخذ مالا كثيرا. dan dia saat itu membawa harta yang sangat banyak. المسجد كبير يكون في حارس للنعل. Di masjid yang besar itu ada tempat sendal. في حارس للباب الكبير. Di sebelah pintu yang besar. في مسجد كبير يكون مثل مسجد الاستقلال في جاكرتا موجود في رجل يحرس هذا. ثم الرجل الذي في تحت يصعد إلي. Jadi ada laki-laki yang di bawah itu naik ke saya. ثم يعطيني ظرف كبير جدا. Kemudian memberikan ke saya ظرف. نعم ظرف. عرفت ظرف الذي أنا أعطيتك فيه المال ده اسمه إيه؟ Amplop. Jadi plastik. كبير جدا. Oh, tempat sendal. نعم. فيقول هذا لمدرسة القرآن. Jadi beliau memberikan stop map berisi uang gitu. Maksudnya ini untuk madrasah Quran. من هذا؟ من الذي يعطي هذا؟ Siapa yang ngasih ini? قال رجل من الأغنياء. Ini yang ngasih adalah seorang yang kaya raya. ثم أنا أمسكت المال. Aku pegang harta itu. الأساتذة. Wih, para ustadz. المال أهو جاء مع العزة. Nah, jadi beliau ngasih lihat tadi yang dikasih uangnya ini dengan izzah. ومن الاجتماع على القرآن في المسجد الانتفاع بالتعليم والتعلم. Jadi perkumpulan di dalam لما نحن نجتمع في المسجد هذا أستاذ في التفسير وهذا أستاذ في اللغة وهذا أستاذ في الحديث وهذا أستاذ في الفقه. لما نجتمع ننتفع هذا الحديث وهذا التفسير وهذا في اللغة وهذا في الفقه يكون عندنا منفعة مجتمعة في المجلس. ketika kita ada majelis perkumpulan dan di situ pasti akan kita bisa mengambil manfaat. Misal ada ustadz yang paham hadis, kita mengambil manfaat dari ilmu hadisnya. Kita bisa mengambil manfaat dari ilmu hadis orang yang dari tafsir dari orang yang paham tafsir, banyak manfaat di dalamnya. وهذا الكتاب يا أحباب عمره تقريبا 9 قرون قريب من 1000 سنة. Jadi kitab ini kurang lebih sudah berusia sekitar 900 tahun, hampir 1 abad. يقول ومن أهم أسباب الاجتماع على قراءة القرآن تحقيق واجب سماع القرآن الكريم. Jadi dikatakan bahwasanya salah satu penyebab berkumpulnya kita untuk dalam majelis Al-Quran itu yaitu untuk tahqiq memastikan bacaan Al-Quran itu baik atau tidak. Ana wa Syekh Rahmat ikhwah. Saya dan Syekh saudara. Syekh Rahmat
ذهب إلى معهد غنتور أو ذهب إلى ليبيا أو ذهب إلى الأزهر وتعلم اللغة العربية والقرآن. Jadi Syekh Rahmat pergi ke Libya, ke Mesir untuk belajar bahasa Arab. وأنا أعمل في سواء. عرفتم في سواء؟ Ya. أعمل في مزرعة. Syekh Ahmad bekerja di sawah. لا أعرف القرآن والقراءة. Saya nggak tahu tentang Al-Quran dan qiraah. ماذا أصنع؟ Apa yang aku perbuat? أقرأ القرآن بالخطأ. Aku akan baca Al-Quran dengan kesalahan. أقرأ القرآن خطأ. Aku baca Quran dengan salah. هل يجوز أقرأ القرآن خطأ؟ Apakah boleh kalau saya baca Quran itu salah? ماذا أصنع؟ Apa yang aku perbuat terus? أسمع. Aku akan mendengarkan. لابد أن أسمع القرآن. قال الله تعالى: وإذا قرئ القرآن أين أسمع القرآن؟ Kemana Syekh kemudian akan mendengarkan Al-Quran? في تي في راديو في موبايل في لابتوب في كل شيء الآن موجود. Jadi Syekh akan mendengarkan Al-Quran dari manapun itu, TV, YouTube dan lain sebagainya. قديما Dulu, هل كان موجود هذه الأشياء؟ apakah ada hal-hal seperti ini? أين يسمع القرآن؟ Dari mana kemudian kita bisa dengarkan في Quran? حلقة القراءة في المسجد. Yaitu di halaqah Al-Quran di لو هو masjid. يقرأ منفرد وهو يقرأ منفرد أنا أدخل المسجد لا أسمع شيء. Kalau dia baca sendirian maka tidak akan ada yang mendengarkannya membaca. قال فمن السنة الاجتماع على قراءة القرآن حتى يسمعه المسلمين. Maka dari sunnah adalah ketika kita berkumpul dengan orang-orang untuk membaca Al-Quran sehingga akan didengarkan oleh para umat muslim yang lainnya. وكذلك تصحيح النية ووجود القبول. الإنسان لو يقرأ منفرد ربما يوجد النعاس، عدم الخشوع، عدم الإخلاص، لكن في الجماعة الله يقبل الجماعة أكثر من المنفرد. Jadi dan juga ketika kita membaca Al-Quran dengan bersama-sama dalam jamaah ini sebagai tashihin niyah untuk memperbarui niat kita dan juga untuk agar apa yang kita lakukan diterima Allah, karena ketika baca Quran bersama-sama maka ini lebih diterima oleh Allah. فهمتم هذه النقطة؟ لو أنا أقرأ القرآن من غير إخلاص هل يقبله الله؟ Kalau saya baca Al-Quran itu tanpa keikhlasan, apakah Allah akan menerimanya? طيب لو أنا من غير إخلاص لكن أجلس مع جماعة. Tapi kalau misal saya baca Al-Quran tanpa keikhlasan, tetapi saya duduk bersama para jamaah, مثال 20 رجل ada 20 orang. لابد في واحد أو أكثر عنده إخلاص. Jadi setiap masing 20 itu mesti ada yang ikhlas. الله يقبل الجماعة كلها. Maka Allah akan menerima jamaah ini semuanya. من كرم الله أن الله يقبل الجماعة، لا يقبل الجماعة ويرد واحدا، يقبل الجماعة كلها. Jadi dari sifat dermawannya Allah adalah Allah menerima jamaah, tidak hanya sekedar satu, tapi seluruh yang ada di jamaah akan diterima amalannya. وهناك حديث مشهور جدا في هذا. Ada hadis yang sangat terkenal tentang ini. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يعني بينما قوم يذكرون الله تبارك وتعالى إذ قال الله للملائكة ما أراد عبادي هؤلاء؟ قالوا جلسوا يذكرون الله ويطلبون الجنة ويعوذون بك من النار. فقال الله تعالى للملائكة أشهدكم يا ملائكتي أني قد غفرت لهم. الله يسأل الملائكة لماذا يجلس هؤلاء؟ قالوا يذكرون الله ويرجون المغفرة ويريدون الجنة ويخافون من النار. الله يقول للملائكة اشهدوا أنا قد غفرت لهم كلهم. Jadi saat itu Allah bertanya kepada malaikat di dalam hadis ini, apa yang dilakukan oleh orang-orang ini? Mereka duduk bersama. Malaikat kemudian menjawab, mereka sedang berzikir kepada Allah, mereka memohon ampunan kepada Allah, mereka mengharapkan surganya Allah dan lain sebagainya. Dan Allah mengatakan, bersaksilah bahwasanya aku telah mengampuni seluruh yang ada di jamaah ini. طيب هل كلهم من الصالحين المخلصين؟ Apakah dari seluruh jamaah ini adalah orang-orang soleh atau orang yang ikhlas? الملائكة تعرف. Malaikat tahu. واحد من الملائكة يقول يا رب إن فيهم فلان جاء لحاجة لا لذكر الله
يعني فلان هذا يعني جاء من الخارج اللي يأخذ قرطاس من الشيخ رحمت أو إيه جاء من الخارج يذهب إلى أسرمة مغلق يذهب إلى إيه دمانة كنشي مع الشيخ رحمت فهو جاء يأخذ كنشي هذا فوجد أن المجلس موجود فجلس ليس للعلم جلس ليأخذ المفتاح Jadi فالملائكة تسأل يا رب أنت تغفر لكل هؤلاء حتى هذا لا يأتي لذكر الله هذا جاء للمفتاح فقط قال نعم هم القوم لا يشقى بهم جليسهم يعني طالما هو دخل معهم يأخذ نفس الأجر من رحمة الله وبركته. Jadi saat malaikat ditanya, malaikat sebenarnya mengetahui bahwasanya tidak semua itu ikhlas atau dengan niat ingin zikir kepada Allah. Ada malaikat tahu kalau ada salah seorang yang datang karena hajat. Dia sebenarnya ketika ke asrama tutup dan pengen minta kunci ke saat itu ke Rahmat karena Rahmat yang megang kunci dan menemukan Rahmat sedang di majelis. Akhirnya ikutan duduk di dalam majelis tersebut. Akhirnya malaikat bertanya, "Ya Allah, apakah sampai Engkau akan mengampuni sampai orang yang ini dia datang ke sini bukan untuk zikir kepada Allah, dia hanya mau ngambil kunci?" Iya, karena yang akan diampuni adalah seluruh jamaah yang hadir di situ. وكذلك ينبغي عند الاجتماع أن لا يعلو صوت أحدهم على صوت الآخر حتى لا تتبين القراءة يعني ينبغي أنه لا يقرأ هذا ويقرأ هذا ويقرأ هذا فيكون في تشويش وضجة على الذي يدخل بحيث أن الذي يدخل لا يعرف في أي سورة لا بد أن يكون يقرأ بصوت مرتفع من غير أن يشوش على الآخرين. Jadi tidaklah ketika dia membaca bersama ini ada suara yang lebih tinggi dari suara orang yang membaca sehingga akan mengganggu dan orang yang lain yang mendengarkan tidak akan tahu kelanjutan ini sampai mana yang dibaca. وينبغي له أن يقرأ القراءة من غير صياح. Dan tidaklah membaca bacaan itu tanpa harus berteriak. هناك فرق بين الصوت المرتفع وما بين الصياح. Ada perbedaan antara suara yang tinggi dengan teriakan. الصوت المرتفع هكذا الحمد لله رب العالمين هذا صوت مرتفع. Ini adalah contoh dari suara yang tinggi. وهذا يجوز. Ini boleh. أما الصياح فهو كمثل الصراخ لا يجوز. Jadi siyah teriakan itu ya seperti teriak-teriak. الحمد لله لا يجوز. Nah, seperti itu tidak boleh. لأن فيه الصياح. Karena di dalamnya ada teriakan. وهذا لا يجوز في القرآن. Ini enggak boleh dalam membaca Al-Qur'an. رفع الصوت مع الحسن من غير صياح. Jadi mengangkat suara tapi dengan bacaan yang baik tanpa harus berteriak. كمثل الذي يصنعه بعض الطلاب. Seperti yang dilakukan oleh beberapa murid. لا خطأ. Jadi bacanya seperti itu enggak boleh ya. وينبغي أن يحسن صوته بالقراءة. Dan juga dianjurkan dia untuk memperindah suaranya. طيب هل الإنسان الذي صوته قبيح يستطيع أن يحسن صوته؟ Apakah orang yang suaranya jelek itu bisa memperbaiki suaranya? الصوت هذا نعمة من الله. Suara ini ya nikmat dari Allah. مثل هذا جميل هذا أبيض هذا حسن هذا لا يستطيع إنسان الأسود أن يجعل نفسه أبيض لا يستطيع الإنسان الذي صوته قبيح أن يجعل صوته جميل كيف يحسن صوته في القرآن. Seperti misal orang itu di sini orangnya ganteng, orangnya putih. Jadi nggak bisa orang yang hitam menjadikan dia jadi putih. Kemudian bagaimana orang yang suaranya jelek itu? Apakah terus gimana caranya dia memperindah suara yang jelek itu? يحسن صوته باتباع قواعد التجويد. فإن التجويد يحسن درجة الصوت الغنى أين يغن أين يمد أين يقف أين هكذا هذه الغنن والإخفاء والأحكام هي جمال للقراءة. Jadi cara untuk memperbagus dari suaranya adalah dengan mengikuti kaidah-kaidah bacaan Al-Quran yang tepat sehingga akan bisa memperbaiki suara dia yang awalnya jelek maka akan terdengar bagus. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن الناس صوتا من إذا قرأ رأيته يخشى الله
يعني المهم في القراءة خشية الله تعالى يقرأ وعنده خشية وخشوع وخوف من الله تعالى. Jadi Rasulullah bersabda, siapa di antara kamu yang suaranya paling bagus, dijelaskan bahwasanya yang suaranya yang paling bagus adalah ketika dia membaca Al-Quran itu, dia membacanya dengan rasa ketakutan kepada Allah. ويستحب أن يكون القرآن في بداية ونهاية كل مجلس. Dan disunahkan untuk membaca Al-Quran di awal dan juga di akhir sebuah perkumpulan. نعم. ويستحب أن يقرأ السورة كاملة. Dan juga disunahkan untuk membaca surat itu secara lengkap. ونقف هنا إن شاء الله. Kita akan selesai berhenti di sini insya Allah. ممكن أقول حديث فيه قصة. Mungkin saya akan sebutkan sebuah hadis yang di dalamnya ada cerita. رسول الله يحب أن يقرأ الإنسان السورة كاملة. Jadi Rasulullah itu menyukai orang yang membaca surat secara lengkap utuh. والصوت يكون متوسط. Dan suaranya itu tengah-tengah. فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يمر على بيوت الأنصار في المدينة. Saat itu Rasulullah melewati rumah-rumahnya orang kaum Ansor di Madinah. أول بيت بعد رسول الله بيت أبي بكر. Setelah rumah Rasulullah adalah rumah Abu Bakar. فوجد أبو بكر يقرأ بصوت جميل لكن منخفض جدا. Saat itu Abu Bakar membaca Al-Quran dengan suara yang sangat indah tetapi suaranya sangat rendah. Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim. Sayyidina man? Abu Bakar. Abu Bakr يمر بيت من هذا؟ سيدنا عمر. فوجد يسمع سيدنا عمر يقرأ الحمد لله رب العالمين في قيام الليل لا يوجد أحد معه. Jadi saat itu Rasulullah lewat lagi dan selanjutnya rumah Sayyidina Umar dan membacanya dengan keras di sholat malamnya padahal tidak ada siapapun bersamanya. ثم يتركه. Kemudian ditinggalkannya. ثم يمر على سيدنا بلال. Kemudian lewat rumahnya Sayyidina Bilal. سيدنا بلال كيف يقرأ؟ Bagaimana Sayyidina Bilal membacanya? ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الله أكبر. ركعة دعاء الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. يختار الآيات ليس الجيد يعني الذي فضله كبير. Jadi di saat melewati rumah Sayyidina Bilal, Rasulullah mendengarkan Sayyidina Bilal membaca ayat-ayat dengan keutamaan yang besar. ثم يمر على سيدنا أبو موسى الأشعري. Lewat rumahnya Abu Musa Al-Asy'ari. صوته متوسط. Suaranya pertengahan. ليس مرتفع وليس منخفض. Enggak tinggi dan enggak rendah juga. ويقرأ السورة كاملة. Dan membaca surat secara utuh lengkap. وصوته جميل جدا. Suaranya indah banget. رسول الله يستمع إليه. Rasulullah mendengarkan kepadanya حتى أذان الصبح. sampai azan subuh dikumandangkan. رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي الصبح. Kemudian Rasulullah salat subuh. بعد السلام Setelah salam, ينادي على الأربعة. jadi memanggil empat-empatnya. يا أبو بكر Wahai عمر بلال Abu Musa Al-Asy'ari. أبو موسى قنبل اجتمع الأربعة. Jadi keempatnya dipanggil dan diminta untuk berkumpul. ثم سأل سيدنا أبو بكر. Kemudian Abu Bakar, يا أبا بكر أنا أمر عليك البارحة في الليل وأنت تقرأ القرآن وصوتك منخفض. saya dengar kemarin ketika engkau membaca Al-Quran suaramu sangat rendah. قال نعم. Iya. لأن الله قريب سميع. الله سميع وقريب لا يحتاج أن أرفع صوتي. Sayyidina Abu Bakar mengatakan bahwasanya Allah itu maha dekat dan maha mendengar, tidak butuh untuk saya angkat suara saya. يعني سيدنا أبو بكر عنده حجة. Jadi Abu Bakar punya alasan di sini. فرسول الله قال نعم ولكن ارفع قليلا. Kata Rasulullah, iya memang benar tapi ya angkat sedikit.
ثم يسأل سيدنا عمر. Kemudian bertanya Sayyidina Umar, يا عمر أنا مررت عليك في البارحة وأنت ترفع صوتك وأنت سمعت أبو بكر الله سميع قريب لماذا ترفع؟ saat itu Rasulullah mengatakan, aku melewati rumahmu kemarin dan engkau mengeraskan suaramu. Kamu dengar Abu Bakar memberikan alasan Allah itu maha mendengar dan maha dekat. Kenapa engkau angkat suaramu? قال له يا رسول الله إني أوقظ النومان وأطرد النعسان. يعني أنا عندي زوجة والأبناء ينامون هذا قيام الليل ليس واجب فأنا لا أستطيع أن أوقظه لصلاة الليل لكن أقول الحمد لله رب العالمين حتى هو يستيقظ ويصلي ورائي وأنا أخاف أن أنام فأنا أطرد النعسان الحمد لله رب العالمين حتى يكون عندي همة وأطرد النعاس. Jadi alasannya Sayyidina Umar di sini karena saya membacanya keras karena dalam rangka untuk membangunkan yang tidur-tidur. Karena ini sholat tahajud tidaklah wajib, maka saya nggak boleh membangunkannya dengan paksa. Jadi saya angkat suara itu biar yang tidur tadi bangun. Alasan yang kedua karena saya ingin menghilangkan rasa ngantuk sehingga saya bisa bersemangat ketika sholat tahajud. قال له رسول الله يعني عنده حجة أيضا عنده حجة. Kata Rasulullah, kamu punya alasan juga ya. يعني عنده جواب جيد. Kamu punya jawaban yang bagus. فقال له رسول الله نعم حسن ولكن اخفض قليلا. Kata Rasulullah, ya baik sih. Cuman turunkan sedikit. نعم. الآن ماذا يصنع رسول الله؟ Sekarang apa yang diperbuat Rasulullah? يردهم إلى الوسط. Jadi mengumpulkan mereka ke tengah. الأدنى ارفع إلى الوسط والأعلى انزل إلى الوسط وكذلك جعلناكم أمة Wasata. ثم يمر على بلال. Kemudian melewati rumahnya Bilal. يا بلال مررت عليك وأنت تقرأ من السورة وتدع يعني تأخذ آيات وتترك آيات تأخذ آيات طبعا في كل ركعة لماذا؟ Jadi saat itu Sayyidina Rasulullah bertanya ke Sayyidina Bilal, kamu membaca ayat dan kamu tinggalkan surat itu, kamu pindah ke surat yang lain dan semua rakaat selalu meninggalkan surat itu dan pindah ke yang lain, kenapa? قال يا رسول الله أخلط الطيب بالطيب أخلط الطيب بالطيب يعني مادو سوسو يضع الجيد مع الجيد أنا أخذ جيد من هنا وجيد من هنا وكله من القرآن. Kata Sayyidina Bilal, wahai Rasulullah, akhlitu itu campurkanlah sesuatu yang baik dengan yang baik. Campurkanlah yang baik dengan yang baik. عنده أيضا حجة وجواب. Dan dia punya alasan juga ternyata dan jawabannya. فقال له رسول الله حسن نعم ولكن اقرأ السورة على وجهها أن الأحسن اقرأ السورة من أول إلى الأخير. Kemudian Rasulullah kembali menjawab, ya memang benar, tapi bacalah surat itu secara utuh. Maksudnya bacalah dari awal sampai akhir. أخير صحابة من؟ Abu Musa al-Ash'ari. من؟ Abu Musa. اسمه؟ Abu Musa. أبو موسى الأشعري. أبو موسى صوته متوسط قراءته جميلة صوته حسن يقرأ السورة من الأول إلى الآخر. قال له يا أبا موسى لقد سمعتك البارحة وقمت حتى صلاة الفجر يا أبو موسى لقد أوتيت مزمارا من مزامير آل داود يعني قراءتك جميلة كمثل قراءة النبي داود. Jadi Rasulullah kemudian saat lewat rumahnya Abu Musa al-Ash'ari, kemudian saat itu Abu Musa al-Ash'ari membaca bacaan di sholat tahajudnya dengan suara yang tengah-tengah, suaranya sangat indah dan membaca surat secara utuh. Kemudian Rasulullah menyampaikan, wahai Abu Musa al-Ash'ari, suaramu itu sangat indah seperti indahnya suaranya Nabi Dawud. Qala أكنت تستمعوني يا رسول الله يعني هو يصلي ولا يعرف أن رسول الله في الخارج والله لو كنت أعرف أنك تسمعني لحبرته لك تحبيرا لو أعرف أن الرسول يسمع إلي لا أحسن أكثر وأحسن صوتي أحسن وأحسن. Saat itu Abu Musa al-Ash'ari kemudian heran dan bertanya kepada Rasulullah, apakah kamu betul-betul mendengarkan saya membaca bacaan saya Rasulullah? Iya.
Andai saja saya tahu kalau saya lagi disimak oleh Rasulullah saat itu, niscaya Abu Musa al-Asy'ari akan lebih membaguskan lagi bacaannya. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah.